Hollywood. 'S chan fheum mi co-fharpais beag modalaig ann am boutique. Tha tòrr potential agam. Cuimhnich, tha thu dìreach an seo a' buannachadh. Saoilidh tu tòrr a dhèanamh leis seo. Nach eil thu ag iarraidh dèanamh rudeigin math? Nach eil thu ag iarraidh cuideachadh an t-saoghail? Carson a dh'fheumainn cuideachadh an t-saoghail nuair a tha mi cho bòidheach? Chan eil feum agam air duine sam bith eile. Agus carson a gheibhinn comhairle bho sheann chailleach mar thu fhèin? Cuimhnich, a leadaidh, thig an aois aig an uair. Thig an aois aig an uair. Thig an aois aig an uair. Tha e ceart, tha mi a' coimhead sean. B' fheàrr leam gum bithinn-sa òg agus bòidheach gu bràth tuilleadh. 'S urrainn dhòmhsa do chuideachadh. Gach, dè tha thusa a' dèanamh an seo? Bheil thu cinnteach gu bheil thu ag iarraidh a bhith òg is àlainn gu bràth tuilleadh? Cinnteach. Nach eil thu ag iarraidh cuideachadh do phàrantan, daoine bochd? Chan eil mi ag iarraidh cuideachadh mo phàrantan gòrach, no na bochdaich, no duine sam bith eile san t-saoghal. Tha mi dìreach ag iarraidh a bhith bòidheach agus òg gu bràth tuilleadh. Bheil thu cinnteach? Cinnteach. Seall, tha an cumhachd agamsa nì rudeigin mar sin. Ciamar? Chan eil thusa ach nad fashion designer. Tha thu cinnteach gu bheil thu a' faicinn, a ghràidh. Nise, bheil thu cinnteach, cinnteach? Cinnteach, cinnteach. Ok, seas nad sheasamh. Dè tha tachairt? Dè tha thu a' dèanamh? Stad! Seo nise. Òg is àlainn gu bràth tuilleadh.